Grenoble 9e reçoit le Racing Club de Lens 6e. Des Lensois qui sont en difficulté. Leur objectif de monter en Ligue 1 Conforama est un petit peu altéré par les derniers résultats. Sur 3-0 à 0, une victoire sur les 6 derniers matchs est insuffisant. Mais un succès à Grenoble pourrait relancer les 100 et or. Première attaque pour les Lensois qui jouent en blanc à l'extérieur. Et la parade de Papa Demba Camara. Très bonne première possibilité pour Lens. Suivi d'une autre. Les nordistes sont décidés et prennent le match par le bon bout. Le centre en retrait et la reprise victorieuse de Yannick Comis. 27e minute. Lens mène 1-0. Bonne accélération de Thierry Ambrose sur le côté pour servir Yannick Comis. 13e but de la saison pour Comis. Les Lensois sont récompensés de leurs efforts. Pour Grenoble, c'est un petit peu plus compliqué. Le promu sort d'une victoire après deux défaites. Une équipe un peu irrégulière qui pour l'instant a du mal à prendre la mesure de son adversaire. En seconde période, c'est un petit peu mieux pour les joueurs de Philippe Hinschberger. À domicile, ils insistent pour se procurer de bonnes occasions. En voici une, la reprise de la tête de Youssouf Mchangama. L'international comorien est mis en échec par Jean-Louis Leca. Grenoble a repris espoir. Mais les Lensois savent qu'ils ne sont pas à l'abri et récupèrent de bons ballons. Débordement de Jean Eckner à Bellegarde qui essaye de combiner. Et le tir magnifiquement placé de Cheikh Doucouré, 71e minute. Lens mène 2 à 0 sur le terrain de Grenoble. Deuxième but de la saison pour le joueur malien. La formation de Philippe Montagnier se détache. Et est en train de retrouver le goût du succès, même si Grenoble essaye de revenir en fin de partie, mais les Isérois n'y parviennent pas. Pire, ils subissent une nouvelle contre-attaque, pourquoi pas un troisième but en soi, avec ce ballon donné parfaitement vers Thierry Ambrose. Mais Papa Demba Camara sauve la situation, pas de but supplémentaire. Victoire très importante de Lens, 2 à 0 sur le terrain de Grenoble.